One Planet, 20 Futures, de Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Dëst ass One Planet, 20 Futures, den neie Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Cédric Reichel an ech wäert Iech begleeden duerch déi 20 Episode vun dësem Podcast. Ab dem 11 Oktober kënnt all Freiden en neien Episode eraus. An d'Fro ass, firwat gëtt et iwwerhaapt e Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg? Ma ganz einfach, Den Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg feiert seng 20 Joer an dofir wëll en eis 20 Zukunftsvisiounen presentéieren. Ech wäert all Woch en neien Invité hunn, deen eis seng Zukunftsvisioun presentéiert. An dësem Podcast geet et drëm ze verstoen, wéi ka Lëtzebuerg wierklech nohalteg ginn an wéi kann e Planéit fir eis alleguer duergoen a wat kënne mär konkret dozou kontribuéieren. Fir dat ze diskutéieren, hunn ech mer e puer Rubriken ausgeduecht, déi ech mat mengen Invitéë wäert beschwätzen. All Episod wäert ongeféier 30 Minutten daueren. An do ginn et Rubriken, zum Beispill d'Fro vum Nohaltegkeetsrot oder de kritesche Geescht, wéi kann een do e bëssen eis Invitéë provozéieren a bësse verstoen, ob se wierklech hir These kënne verteidegen. Da gëtt et den Topflop. Wat wëll eisen Invité net méi héieren zu sengem Thema? Fakte, Fakte, Fakten, Watereng Zuel soll eis wierklech nom Episod a Gedächtnis bleiwen? An natierlech och den éischte Schratt no vir, Wat kënne mer elo konkret maachen, fir déi Visioun ëmzesetzen? Ech freeë mech op déi nächst Wochen, et gëtt spannend, mir hunn ganz interessant Invitéen agelueden a mir freeën eis och iwwer Ären Interessi. Liked eis op de soziale Medien. Hannerloosst Commentairen, followt ass wann der keen Episod wëllt verpassen an dann jo dann freeë mer eis op déi nächst Wochen. Mir si ganz gespaant wéi de Podcast ukënnt. De Motto vum Podcast ass One Planet, 20 Futures, Zukunft ass elo.